Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbeí Krismas nò gvray mòngzø̀l lòng vtoshì la lú ni shvngbe svng pà mvrà. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq dèni Krismas angni taq ngà taqkèní nònggùn zí nø dvshat mvyǿ we mòngkà taq Krismas nø vlǿmshì rà bóy nvng gvray gvsvng nøngmaq nvng tvp wa vl we bóy wa we tvrà mvshǿl taqkèní nònggùn zí mvyǿe. Rø vdu we gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 52 tut 7 ciq kèní 10 ciq gvray svngò chutchv́ng lòng nø rvgaq vtv́ng mvturì taq vlrì shvngbeí nøngmaq gvray angò shvlutlv́m tvrà svng yv́ng lúnlv́m dvpvt vsvng dvcìrì í dv́ngte mv́rdv̀ngø gvray nø ang shanshér we wv̄ltv̀ng dvtv̄nshì daqe. Mòngkà níciq Hebru 1 tut 1 ciq kèní 6 ciq lv̀ngdø̀m bàn taq gvray nø angcè pè kèní shø̀n daqì tvrà nvng Kristu nø muqlàng dvzv́rrì mvdv̀m ring we dang shvdǿme. Mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 1 ciq kèní 18 ciq vdùng taq Yesu Kristu taqø mòngkà nø cv́ngzàcè vpoá mì nø nøngmaq nvng tvp wa vl bǿshà wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maqe. Krismas bóy mè nø vlǿmshìlv́m rà dalv́m pv̀nrì nvng dv̀nzø̀ng we bóy gø íe. Nøngmaq shvngbe taqkèní gø Krismas bóy, Krismas angni tuq ra dvgvp gvzà nøtshø̀m dvbùìe. Krismas bóy svng gvzà byo dø ngø̀l dø wá dvzaqshàìe. Vtoìe. Jø̀ngjǿng ni gvzà nøtshø̀mì we dvbùì sórí byoì we bóy gø íe. Pwalv́m wani Krismas bóy nø vpè gvray svng í chv́ng kàngpè svng nøngmaq kaq gø̀nshaq gvmpaq èzíì we bóy angni gø í rvt íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq gvray svng í nø nøngmaq bashàrì kaq svng gvzà shúngwv́mshì rvt lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng dèzv́rra yv̀ngshà. Adam nvng Ewaí vlé yà ngà shìwvt mvràrì svng dvshéralv́m zv́ralv́m rvt chv́ng kàngpè Yesu Kristu kaq svng dèzv́rra yv̀ngshà. Wervt nøngmaq taq nǿngni nǿng vrv̀m waì we Krismas bóy nøngmaqò mvràrì svng dvshéra zv́ralv́m rvt chv́ng kàngpè Yesu Kristu gvray nø nøngmaq taqø rvtø̀ vrv̀m v̀llv́m nø gvzà rà vchaknge wa lòng svng shvdǿm nø dvshat we bóy mè gø íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq Krismas bóy nø vpè gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt lòng svng nøngmaq vtoshì dèzá rì we bóy gø íe. Vpè gvray svngò shóngnøt dvsházā mvkok dvdí shóngnøt nvng kø̀mzøp we gvray gø í nø nøngmaq mvràrì svng vroqalv́m rvt tuq daqì we lòngzà pè Yesu Kristuí dvbùshv̀ng mòngkà svng èríá daqshà we bóy gø íe. Wervt lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng nøngmaq gǿ vrv̀mò nøt mvcø̀n vdùng taqø shøq lúnlv́m gv́l lúnlv́m gvzà vchaknge. Ni vrv̀m nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq gv́l lúnlv́m shvrà zí lúnlv́m gø vchaknge. Nøngmaq tasv̀ng tàle vshùngkélv́m, tasv̀ng tàle mvrà vchutkélv́m, vrv́m vrá mòngzø̀llv́m, gvray mvkok dvdí shóngnøt Krismas gvmpaq svng vzíkélv́m dvtan taq sórí shvkse wáshì lúnlv́m gø gvzà rà vchak we íe. Vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maqe. Krismas bóy nø gvray gvsvng nvng nøngmaq tiqdø a lì we bóy gø íe. Nøngmaq cúnshaqì we ni vrv̀mò lvpat taqø Kristu gvray nø nøngmaq nvng tvp wa rvtø̀ vrv̀m tiqdø v̄le. Wervt nøngmaq shvngbe nà ngàí Kristu gvrayò mòngzø̀l lòng svng dvshèr gø ríyà gø íshàe ma wa dvdvm taq sórí Krismas ò gá lòng svng ríā gø wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yønge. Shvngbeí Krismas ò Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì shvngbe svng oqà. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we shá dvcì mòngkà taq nø dø̄lòng kèní svmi gwìncè wa we kà go dòng taq kèní dvtit tvlē we mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Vsvng tiq gǿ yv́ngø vne vní lòng v̄le wae. Welòng nø nøngmaqí yv́ng lú nì we vne nvng rvwvl nøt vne wa we nøt vgo mv́rcì vne lòng íe wae. Nøngmaqí yv́ng lú nì we vne lòng nø vdè shvnvng gùrgùr høm taq vl we dvrèrì svng wa yv́ng lú nì we í nø rvwvl nøt vgo mv́rcì vne lòng taqkèní nø yv́ngshì we vne lòngí mvyv̀ngkéò we dangrì shvngbe svng we vne lòngí yv́ngshì nø dvtøp lú nòe. Yv́ngshì we nøngmaqò vne lòngí mángmáng wa yv̀ng lú ngì nø màmvshv́lshì long dvgvp we rvwv̄l nøt vne lòng taqkèní welòng nø kapà íe wa we svng angí zvng wa yà ngò nø dvtøp a lún we íe. Yv́ngshì we vne lòng svng angpv̀npv̀n vlíng dvzv́r lún long we ínìgø rvwv̄l nøt vne lòng svng nø dvløt gvzv̀m we ang dangdang svng gø vgám lún we íe. Rvcv́ng cèrì taq nø kv́mnøt wa we vne tiq lòng vrá mvzv́n vl we íe. Yv́ng lún we vne lòngí gø mvyv̀ngshì rvwv̄l nøt wa we vgō mv́rcì vne lòngí gø mvyv̀ng bǿò we kvt kv́mnøt wa we vne lòng kèní yv̀ngshàì we íe. Tiqkvtkvt nøngmaq lvpat tvrà taq shìwv̀n angpv̀npv̀n vkǿn ra nø shvla we màshvla we dvtøp rvwv̄l gø mvlúnshì pà gø mvyv́ngshì ra we rvtø̀ rì vl long we kvt kv́mnøt wa we vne lòngí yv̀ng lú ngì we kvt wa gá lòng svng vtoshì lú nì we íe. Cúnshàì we lvpat ni vrv̀mò tvrà taq vdè shvnvng gòrgòr taqø vl we dvrèrì nvng vzø̀m nø vtoq vtip lún yv́ng lún we nø yv́ngshì we vne lòng kèní í longe. Vdè shvnvng taq mø̀í nø vneí mvyv́ngshì we tiqdangdang svng yv́ngshá dvtøp lúnlv́m dvpvt rvtnø rvwv̄l nøt zitnøt wa we vne lòng kèní dvjaq nø yv́ngrà long we íe. Kv́mnøt wa we vne lòng mv̀ng nø we mvdv̀m téwa zìdvng vhávngvm we íe. Vdè taqkèní gø dvdvm dvtøp mvdv́ng lúnshì yv́ng gø mvyv́ngshì we tvrà tiq lòng svng kv́mnøt wa we vneí dvjaqì nø vtoshàìe. Vdè kaq svng shóngwv́mshì we vsvng rì kaq vrá shóngshì we tvrà nø yùl longe. Inìgø vdè yv́ng svng mvshóngwv́mshì we vdèò ngv̀nshà gǿ svng shóngnøt zilv́m wa lòng nø kadø gø yùl we tvrà mø̀í lòng. Kv́mnøt wa we gvray yv́ng kèní tuq long we ìshøt jejú kèní mø̀í nìnø kadø gø bǿn daq long we mø̀í. Wervtnø shóngshø̀ng we nv̀mchv̀ng ma kv́mnøt vne wa lòng nø vdè lvpat dø we tvrà taq gá we svmi gwìncè tiq lòng ku vdè lvpat tvrà svng tvrà shvla we í rvt kv́mnøt vne nø kadvgvp gø shvmv́ngshì mvdaq we svng dèníò mòngkà taqkèní shá dvzit we yayv́ng nà rwe mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvle we tìr taqkèní pà mvrà wvng nø vtōìe. Shànshér kàru dang shárà we mvtúrì svng dvtit tvlelv́m íe. Tiqtut kàgvp anglí svng Hebru dvcì kàru kèní nv̀mlat vrù pvng yv̀ngà. Vní tut shànshér kàru taq nv̀mlat vrù pvng yv̀ngà we nø Mushií vrù yv̀ngà we nv̀mlat nv̀mpv́ng kàru íe. Vshø̀m tut kàgvp anglí taq lv̀ngdø̀m vrù yv̀ngà we kàru nø Malaki legaí nø BC 500 mvzuq nǿng taq vrù yv̀ngà. Vbì tut kàgvp anglí taq nv̀mlat Gvrayí dvkv́m ráà we dvrá nø Edin cún rvwèò yo we shøngtø̀ng kèní shøngshi mvv̄mlv̄m dvkv́m kà íe. Pungwà tut kàgvp anglí shvngbe nø bìcé chuq lòng vl we í nø Protestant shvngø̀mré rìí mvlá ngò we shvngøt lòng vbāe. Werì nø tiq Dubit kàru, vní Judit kàru, vshø̀m Wisdom kàru, vbì Sirak kàru, pungwà Baruk kàru, tiq Makabis, shvngøt vní Makabis yarì íe. Vchuq tut Katolik sasvna taq kàgvp anglí nvng kàgvp angshv́r shvngbe 73 gùm vl nø dvgá shvngø̀mré rì dvpvt nø 66 gùm vl we íe. Shvngøt tut shànshér kàru taq nònggùn zaq tvng gǿ nø Samson íe. Vshat tut shànshér kàru taq paqzí vdeq gǿ nø Solomon íe. Dvgø̀ tut shànshér kàru taq kùngà kv́ng nø mvjv̀n gvcvt we taq shvreq tvng we nø David koqkv́m íe. Shànshér kàru taq lvpat yv́ng vtvng gǿ nø mvdù shvlaq í nø 969 nǿng í yv̀ngì. Katolik shvngø̀mré rìò shárà rì dvtit tvle we tìr taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.